pē ʻetau ako pē mei heʻene folofola, tokoni ai siʻetau kau malanga, kau failotu, ʻaonga foki eni ki he ngaahi feohiʻanga pakipaki, kae ʻumaʻā e meʻa tēpū, ko e moʻui hotau laumālie ʻi taulanga, ʻoku tau fai mei taimi, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Fakakoloa maʻu pē ʻaho, fakakoloa maʻu pē ʻa e taimi ʻoku tau nofo hifo ke tau fanongoa ʻene folofola, tau ako pē mei heʻene folofola, pea mole ke mamaʻo ko e ngāue mo ʻetau ako folofola ko eni ʻoku tefito mei he poto ʻo e tangata, ka kuo ʻomai pē he Laumālie Māʻoniʻoni hotau feʻunga, fakamaama pē he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ke fai tokonia kitautolu tautefito, ke tokonia siʻetau kau malanga. Sai, ko e ʻaho ni te tau talanoa ai, pe te tau ako ai pea mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 3, pea ko e veesi 20 ki he veesi 35. Maʻake vahe 3, veesi 20 ki he veesi 35. Kamata mai mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 19, kapau te mou toki maʻu faingamālie ʻo laulau mai, ka ʻuhinga ʻetau talanoa pē, tau talanoa ia ki he foʻi context, pe ko e foʻi talanoa ia ʻo e Maʻake vahe 3, ʻo toki ʻi ai leva ʻa e veesi 20 ki he veesi 35. ʻOku ou faʻa tapou pehē pē kiate kitautolu mo tokonia e kau malanga, fē ʻa e feituʻu ʻoku tō ai hoʻo veesi, ʻuluaki lau e foʻi vahe kakato, lau e vahe kimuʻa, lau e vahe kimui, ke mahino lelei ʻa e foʻi context ʻo e tuʻungaʻanga ʻo e foʻi talanoa ʻoku ʻi ai he pupunga talanoa. Kae kehe, vahe 3, veesi ʻuluaki ki he veesi 6, ʻoku talanoa ai taʻe ʻi falelotu, ʻa ia ko e ʻi Kāleli. Talanoa pē Maʻake taʻe ʻi falelotu, ka ʻoku tau ʻilo he ngaahi veesi kimui, ʻa ia ko Kāleli ia. ʻA ia pea ko e ʻaho Sāpate eni naʻe fai ai e faitoʻo ʻe Sīsū ʻa e nima ʻo e tangata mamatea. Pea naʻe taimi tatau naʻe lamasi ai he kau Fālesi, ko e ʻuhinga foki ko e ʻaho Sāpate eni. Manatuʻi ko e lao faka-Siu ia ʻoku tapu hake fai ha ngāue Sāpate. Mālie ʻenau tipeiti naʻe fai mo Sīsū, naʻe Sīsū, ko e hā ʻe taʻofi ʻaho Sāpate ke fai ha fakamoʻui, ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga ke fai ha fakamoʻui he ʻaho Sāpate? Kae kehe, ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 6. Hoko hifo leva ki he veesi 7 ki he veesi 12, talamai naʻe muimui e fuʻu kakai ʻia Sīsū. Mahino naʻa nau fononga ki he feituʻu ke fai ai ʻene malanga mo ʻene faiako, ka naʻe muimui e kakai, tokolahi ʻaupito ʻia Sīsū, talamai naʻe kakai naʻe fakamoʻui. Mālie ia, ʻalu hifo ki he ngaahi veesi ki lalo, he veesi 11 mo e veesi 12, talamai naʻe mamata e ngaahi faʻahikehe kia Sīsū, talamai naʻa nau tō fakamapeʻe, ʻo nau kalanga, ko koe pē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Mālie ʻaupito, aʻu ē ki he tēvolo ē, aʻu ē kia Sētane, ki he faʻahikehe, nau ʻilo lelei pē nautolu ʻe ko Sīsū Kalaisi. Talanoa e ngaahi folofola eni pehē, ʻoku ilifia tetetete ʻa e tēvolo ʻi heʻene fanongo ki he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e veesi 7 ia ki he veesi 12. Hoko hifo ai pē ki he veesi 13 ki he veesi 19, ko e taimi ia naʻe fili ai ʻo e kau ako. Pehē naʻa nau fononga ko eni mo e fuʻu kakai ko eni, hangē naʻa tau talanoa ki he veesi 7 ki he veesi 12, naʻe ʻomai naʻa nau hake ki he funga moʻunga, pea naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo fili ʻene kau ākonga, ʻa ia ko e toko 12 ko eni. Talamai naʻe ʻoange ki ai e ngaahi mafai kehekehe ʻo e malanga mo e talangoongolelei, ʻoange ki ai mo e mafai ʻo e kāpusi tēvolo, mo e ngaahi mafai kotoa ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke lava fakakouna ʻaki e kau ākonga ko eni, ko e ʻuhinga pē ke talaki e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko mai leva ai ki heʻetau talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e veesi 20 ia ki he veesi 35. Veesi 20 ki he veesi 35, ʻoku ou hanga ʻo vahevahe ia ki he ongo foʻi vahe lalahi ʻe ua, ʻa ia ko e veesi 20 ki he veesi 30, ʻa ia talanoa ia kia Sīsū pea mo e taki ʻo e kau tēvolo, pe ko Pelisipupe, hangē ka te tau toki fakatalanoa ki ai. Pea mo e veesi 31 leva ia ki he veesi 35, ʻa ia ʻoku talanoa leva ia ko e faʻē mo e fanga tokoua ʻo Sīsū. Taimi naʻe lolotonga fai ai e malanga ʻa Sīsū, talamai naʻe tuʻu mai ʻene faʻē mo ʻene fanga tokoua. Kae kehe, ko e kiʻi foʻi vahevahe lalahi ia e veesi 20 mo e veesi 35 ke tau tokanga ki ai ʻi heʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, veesi 20 ki he 30, veesi 20 ki he veesi 22, tau luelue pē he ngaahi veesi, ko hai hono ngaahi fekau, ʻaupito e ngaahi veesi pelepelengesi eni ke fakatokangaʻi maʻa kitautolu, tautefito kau malanga. Veesi 20 ki he veesi 22, talamai, pea naʻa nau ʻalu ki ha fale. Pea toe fakataha mai e kakai, ko ia naʻe ʻikai te nau lava ke mama ha konga mā. Veesi 21, pea ʻi heʻene fanongo ki ai ʻa hono kāinga, naʻa nau ʻalu atu ke puke ia. He naʻa nau pehē, ʻoku ne sesele. Veesi 22, pea ko e faʻa lau ʻa e kau sikalaipe naʻe ʻalu hifo mei Selusalema naʻe pehē, ʻoku ʻiate ia ʻa Pelisipupe, mo eni ko e pule ʻo e kau tēvolo, ʻoku ne fai ai ʻene kapusi tēvolo. Sai, Fakatokangaʻi ange ki he veesi 20 mo e veesi 21 mo e veesi 22. Pau te te lau fai, ʻikai ke te fuʻu lava ʻuhingaʻi lelei. ʻIkai te lava, ʻikai ke fuʻu make sense fēfē kiate kitautolu. Ko e hā koā ʻa e foʻi talanoa ʻoku feinga ki ai ʻa Maʻake. ʻIkai ke te ne lava ni ʻo reveal pe fakahā mai, manatuʻi foki ko e kosipeli ʻa Maʻake ko e ʻuluaki fatu kosipeli ia, pe ko e kosipeli motuʻa taha ia, pea manatuʻi ko Maʻake pē eni ʻoku talanoa ko e tokotaha ko Sione Maʻake, naʻe kaungā fononga holo pea mo Paula, ko Maʻake pē ia. ʻA ia naʻe kei talavou siʻi, pea naʻe ʻilonga pē ia heʻene ngaahi fatu kosipeli, ʻikai ke matuʻotuʻa feʻunga ke hangē ko Mātiu, Maʻake pea mo Sione, ke talanoa lelei e hisitōlia pea mahino lelei, make sense ke tau lau, ē? ʻIkai ke, kiʻi talavou siʻi foki eni, fakatoʻotoʻo pē ʻene tohi ʻene kosipeli, ko e ʻuhinga ko e tefitoʻi moʻoni ia ʻoku taumuʻa ki ai ʻa ʻene feinga ke talanoaʻi ha poini. Kae kehe, veesi 20 mo e veesi 21, 22, tau ʻalu ange kia Mātiu. Ke lava ange he kosipeli hono kiʻi tohi ʻa Mātiu, ke talanoaʻi he hiki tatau pē ʻe Mātiu ʻa e foʻi talanoa tatau. Pea manatuʻi, matamata he fakatotolo Tohi Tapu ko Mātiu pea mo Luke, ʻoku na muimui pē naʻe tefito, pe ko e main source ʻo ʻena fatu kosipeli, naʻe maʻu ia mei he kosipeli ʻa Maʻake. ʻA ia ko e hiki eni ʻa Maʻake, toe hanga ʻe Mātiu ia mo Luke ʻo rephrase, ke toe mahino ange foʻi talanoa naʻe hoko. Sai, ʻi he tuʻunga pehē ko e talanoa ia ʻa Maʻake, tau ʻalu leva kia Mātiu vahe 12, pea ko e veesi 22 ki he 32, ke fakatalanoaʻi lelei mai ke mahino maʻa kitautolu. Kapau te ke toki maʻu faingamālie ʻo lau Mātiu 12, 22 ki he 32, ʻoku talanoa ia ai ko e tangata ʻāvea. ʻA ia naʻe hū atu ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ki he fale. Manatuʻi ko e taukave ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu ia, ko e fale eni ʻo ʻAnitelū ʻi Kāpaneume. Pehē he faʻahinga, ko e fale pē eni ʻo Sīsū pea mo hono fāmili, ʻa ia naʻe fai ai ʻa e kātoanga kai ko eni pea hoko ai ʻa e foʻi ʻiveni ʻo e veesi 20 ki he veesi 30. Kae kehe, Mātiu 12, 22, 32, ʻoku talanoa ai lolotonga ʻenau nofo ki he kai naʻe hū atu ʻa e tangata ʻāvea, naʻe kui pea mo noa. Pea naʻe ʻomi leva ʻe Sīsū ʻa e tokotaha ko eni ʻo fai hono fakamoʻui. Pea naʻe fai leva hono fakamoʻui, pea talamai naʻe fakatumutumu ai e kakai kotoa pē naʻe ʻi he fale, pea nau pehē, ʻoku hoko nai eni ha meʻa mei, ko e hako eni ʻo Tēvita, ʻoku hoko nai ha meʻa pehē ni, ko e ngāue nai eni ʻo e ʻEiki ʻi hano toe fakalea ʻe taha, ko e ngāue nai eni ʻa Sihova, pe ko e ʻOtua ʻoku tau tui ai, pea talamai naʻe tali atu he hiki tohi ʻa Mātiu, tali atu e kau Fālesi, ʻikai, ko e ivi ena ia pea mo e mafai ʻo Pelisipupe. Mou ʻilo foki ko Pelisipupe ko e ʻuhinga ia, ko e pilinisi ʻo e tēvolo, ko e prince of demon, ko e prince of demon, ko e ʻuhinga pē ia kia Sētane. Kae kehe, fakatokangaʻi ange ʻia Mātiu 12, ʻoku mahino lelei ai ʻa e foʻi talanoa ia, ʻa ia ko eni ʻoku feinga ʻa Maʻake ke talanoa ʻi he veesi 20 ki he veesi 22. Tā ko e foʻi ʻiveni naʻe hoko naʻa nau hū atu pe ko e fale eni ʻo Sīsū, pe ko e ʻapi eni ʻo ʻAnitelū ʻi Kāpaneume, ka naʻa nau hū atu ke fai e kātoanga kai pea fai leva ʻa e fakamoʻui. Naʻe fai leva ʻe Sīsū ʻene fakamoʻui pea mo e tuli tēvolo, pea naʻe fai ai e foʻi tālanga ko eni. Ē? ʻOku ou tui ke mahino lelei, fakamaama mai he kosipeli ʻa e tohi ʻa Mātiu. Pea fai ai e foʻi tālanga ko eni, ʻo mahino kia kitautolu, tuʻu atu ʻa hono fāmili pe ko e kakai, Sīsū, ko e ivi nai ena, pe ko e mafai ena ʻo hai, ʻoku ke fai ʻaki e fakamoʻui ko ena. Pea tali atu leva, talanoa leva ʻa Maʻake ko e kau sikalaipe, pehē naʻa nau ʻalu hifo mei Selusalema. Fakamahino mai ʻe Mātiu ia tatau pē mo Luke ko e kau Fālesi naʻa nau fai atu ʻa e kiʻi manuki ko ē, ʻikai. Ko e ivi ena ia ʻo Pelisipupe, ʻoku ʻikai ko e ivi ena ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ivi ena ia ʻa Sihova ʻoku tau tui ki ai, ʻa Sihova Sāpaoti, ʻa ʻElohimi, ʻa Yahweh, ko au, ko au pē. ʻOku ʻikai ko ia ia, ko e ivi ena ia ʻo Pelisipupe. Kae kehe, ʻa ia ko e veesi 20 ia ki he veesi 22. Toki maʻu faingamālie, toe lau pē mo e kosipeli ʻa Luke, vahe 11, pea ko e veesi 14 ki he 23, naʻa talanoa, ka manatuʻi hangē ko e fakatalanoa, hanga ʻe Mātiu mo Maʻake, mo Luke, ʻo talanoaʻi lelei mai ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino, ʻa ia Maʻake, vahe 3, pea ko e veesi 20, veesi 20 ki he veesi 22. Kae kehe, tau hoko tautolu ki he veesi 23, ki he veesi 26, ko e tali ia ʻa Sīsū. Ko e tali ia ʻa Sīsū ki he foʻi tālanga ko eni ʻoku fai ʻi he fale. Te u toe fakamanatu atu, manatuʻi, ʻeke atu he fāmili pea mo e kakai, ko e hā, ko ho ivi ena mei fē, ko e maʻu, ʻoku hoko nai eni mei he hako ʻo Tēvita, tali hake leva e kau Fālesi ia pe ko e kau sikalaipe, ʻikai, ko e ivi ena ʻa Pelisipupe. Tali leva ʻa Sīsū ki ai, veesi 23 ki he veesi 26. Ko e anga pē ʻo lau atu ka tau toki fai ai e fakaʻuhinga. Pehē hono fakalea, hiki tohi ena ʻa Maʻake. Pea ne ui ange kinautolu ʻo ne lea ki ai ʻi he ngaahi fakatātā ʻo pehē, He ʻe lava fēfē ke kapusi ʻe Sētane ʻa Sētane? Ka ko ha puleʻanga, kapau ʻe mavahevahe mo fetuʻusi, ʻe ʻikai faʻa tuʻu e puleʻanga ko ia. Pea ka ko ha ʻapi, kapau ʻe mavahevahe mo fetuʻusi, ʻe ʻikai lava ʻe he ʻapi ko ia ke tuʻu. Pea kapau ʻe tuʻu ʻa Sētane kiate ia ʻo mavahevahe, ʻe ʻikai te ne lava ke tuʻu, ka kuo pau ke ngata. Fakatokangaʻi ange, foʻi ko e konga ko eni ʻoku hiki tohi ko eni ko ē ʻe Maʻake, ʻoku talanoa tatau pē ki ai mo Mātiu pea mo Luke hangē ko ʻeku fakatalanoa ki ai. Ka ko e manatuʻi ko e tali eni ʻa Sīsū ki he tālanga naʻe fai ʻi he veesi 20 ki he veesi 22. Kae kehe, fakalūkufua e meʻa ni ʻoku ʻuhinga ia kia kitautolu, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ki he kakai, pe ko hono fāmili, pe ko e kau ako, pea mo e kau sikalaipe, tautefito ki he kau sikalaipe, pea mo e kau Fālesi ko ē naʻe fai e fakaanga. ʻIkai, he ʻikai ke lava ʻe Sētane, he ʻikai ke pehē kapau te mou pehē ko e ivi eni ʻo Pelisipupe, ko e ivi eni ʻo Sētane ʻoku ou maʻu, ʻe lava nai ʻe Sētane ʻo toe tuli pē ʻa Sētane? ʻIkai, ʻikai ke make sense, ʻikai ke ʻuhinga mālie ia. ʻE lava nai ʻe ha puleʻanga kuo mavahevahe ʻo fetuʻusi? ʻIkai, he ʻikai ke tuʻu e puleʻanga ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e talanoa ia ʻa Sīsū ko ia, ko Sētane ko hono tatau e mavahevahe, ko e fetuʻusi, ko e kē, ko e hā fua e ngaahi angahala kehe. ʻE lava nai ha puleʻanga ʻo tuʻu pehē, ʻo hangē ko hoʻomou taukave ko Sētane ena, ke fakaʻā e kui, ke fakalea e noa, ke vete ange ʻa e kakai ʻoku mei he faʻahi kehe mo e tēvolo? ʻE lava nai ʻe Sētane ʻi ha tokotaha ʻoku angahala mo e mafai ko ia ke lava ʻo fai ha ngāue mana pehē ni? Fakatokangaʻi, haʻu mai ki he veesi 20, kapau leva ko Sētane eni, ʻikai ke lava ia, mavahe, ko Sētane ko e fetuʻusi. ʻIkai ke ne lava ia, tuʻu ʻe ngata pē hono ivi ʻona mo hono mafai. Hanga ʻe Sīsū, ko e tali mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū ke ofongi ʻaki, pea songo ʻaki, pea taukaveʻi ʻaki ʻa e faʻahinga moʻoni mo e faʻahinga mock, pe ko e blasphemy of the Spirit, naʻe fai ʻe he kau Fālesi ko eni. Ke tala, ko e ivi ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi ia, ʻoku ʻikai ko ha ivi ia mei he ʻOtua. Naʻe ʻosi folofola talu mei he vahe ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he vahe tolu, talanoa pē ʻe Sīsū, aʻu ki he ʻosi ngaahi kosipeli ʻoku tau ʻilo kotoa, folofola mai ʻe Sīsū, ko e ivi kotoa mo e ngāue ʻoku fai, ʻoku haʻu kotoa pē mei he Tamai. Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻA e Tamai, ʻa e tau Tamai, ʻa ia ko eni talanoa e kosipeli ʻa Sione, vahe ʻuluaki, ko e Folofola naʻe kamata. Ko Iāue, ko au ai pē he kamata. Ko eni ʻoku ʻai kakano. He ʻikai ke mamaʻo haku meʻa ʻoku fai mei he Tamai pea mo e ʻOtua ko ia. Ko e hā leva kimoutolu, kau Fālesi, kau sikalaipe, ke mou ō mai ʻo tala ko e ivi ʻa Pelisipupe? Ke haʻu ʻa Sētane mavahevahe mo fetuʻusi, he te ne lava ha ngāue, he te ne lava ha mafai. Ko e lea fefeka ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he kau Fālesi ko eni. Kae kehe, hoko hifo ki he veesi 27, ko e kei tali pē ʻa Sīsū, pehē ʻe Sīsū, pea tala ʻe hai ʻe lava ha taha ke hū ki ha fale ʻo ha toʻa, ʻo vete ʻene koloa, kae ʻoua muʻa ke ne haʻi ʻa e toʻa, pea toki lava ke vete hono fale? Ko e talanoa, te mou pehē nai ʻe haʻu pē ʻa Sētane ʻo toʻo ia ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku ou fakafou mai kiate au, ko e toʻa au, ʻuhinga ia, talanoa fakatātā ʻa Sīsū kiate ia, ko e toʻa au. ʻE haʻu nai ʻa e tēvolo ia ʻo hū hake pē ia ʻo toʻo ʻeku koloa kau siosio atu pē au ʻo hūfanga he fakatapu? ʻIkai, he ʻikai ke lava ia. Ko Sīsū eni, ko hono ivi mo e ngāue ʻoku ne fai, ko e ʻuhinga pē ko e Laumālie ia ʻo e moʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pea mei he ʻOtua, ko ia ʻoku ne fakamafaiʻi ia ke fai e ngāue ko eni. Talanoa ki ai ʻAisea 61, ʻAisea 60, ʻAisea 61, talanoa ki ai ʻa Luke. Ngāue naʻe ʻomai au he ʻOtua, he Laumālie Māʻoniʻoni ne ʻomai ke ui ke ʻalu ʻo vete ange. Vete ange pea fakamolemole ʻa e angahala kotoa pē. Fakaʻā e kui, fakaʻeva e pipiki, seʻe ʻa e fili, fakaʻatā e tangata mei he pōpula ki he anga, he ko e ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae kehe, veesi 27 ia, ʻikai ke lava ia. Pau ke ke haʻu koe ʻo feinga ke ke hanga ʻo challenge e toʻa ko au ia. Ke ke challenge e toʻa ko au, ka ke toki toʻo e meʻa ʻaʻaku ke fai, ʻikai. Hala ia. Pea ko hono ʻai ʻe taha, talaange ʻe Sīsū, kau Fālesi, kau sikalaipe, ko e ngāue ko ena ʻoku mou fai ko ia, ko e angahala lahi fakaʻulia ʻoku mou fai. Ke mou tala ko e laumālie ʻoku ou fai, ko e laumālie ia ʻa Sētane. Pea ʻoku ou tui kuo ofongi pē kia kitautolu, kau malanga he ngaahi ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, he ngāue ʻoku tau fai. Ko ʻetau tinai pē ʻa e moʻoni ʻo e laumālie ʻoku tau ngāue, ko e pehē ko ha laumālie ʻuli ia, ko e angahala lahi fakaʻulia, te tau toki talanoa ki ai he ngaahi veesi kimui. Hoko hifo leva ki he ki he veesi 28, ki he veesi 30, talanoa mālie leva, folofola, hoko atu e folofola ʻa Sīsū. Hoko atu leva hanga ʻe Sīsū ʻo challenge e ngaahi taukave ko ē mo e ngaahi tipeiti ʻoku fai ʻe he kau Fālesi, ʻaki e veesi 28 ki he veesi 30, pehē ʻe Sīsū, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe fakamolemole ki he hako ʻo e tangata ʻa e angahala kotoa pē, pea mo e ngaahi lau kovi te nau ʻai ki he ʻOtua. Ka ko eni, ʻilonga ʻa ia te ne lau kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ha fakamolemole ʻo lau ʻi kuonga, ka te ne moʻua ʻi he angahala taʻengata. Ko hono ʻuhinga, ko ʻene faʻa lau ʻoku ʻiate ia ha faʻahi kehe. ʻOku ou tui ke tau fanongo lelei ʻaupito, kaungā Kalisitiane, kaungā malanga, ʻi he kiʻi foʻi veesi mahuʻinga mo pelepelengesi ko ē. Manatuʻi foki ʻoku tau ʻilo pea mei he folofola kotoa ko ʻetau ngaahi hia kuo fakamolemole kotoa pē ʻi he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Foʻou e ʻaho ni ia. Foʻou e ʻaho ni, tau fanongo tautolu ki he folofola he ʻaho ni ia. Toe ofongi mai ʻe Sīsū, ʻoku ʻi ai e angahala ia ʻe taha. ʻOku ʻi ai e angahala ia ʻe taha ia, ʻoku ʻikai ke malava ia ke fakamolemole ʻo lau ʻi kuonga. ʻIkai ke fakalea fakapālangi, ʻikai ke lava ia forgive pe tāmateʻi e angahala ko ē in this age and another. ʻA ia ʻoku mahino ʻi taimi mo ʻitāniti, pe ko e lau ʻi kuonga pea taʻengata. Ko e hā leva e angahala ko ia ʻoku tala mai, ko ʻete lau kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke, ʻoku ou tui ke tau fanongo lelei, avoid ke confusing. Manatuʻi ʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi, ʻe ʻi ai e ngaahi tā mai pea mo e ngaahi fehuʻi, ka te pau ʻosi fai e ngaahi tālanga lahi ai ʻi māmani, ʻo tala mai, kapau leva kuo ʻosi fakamolemole homou angahala he pekia ʻa Sīsū, ka ko e hā e angahala ʻoku teʻeki ke fakamolemole ia he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻOku ou tui au ke mahino lelei kiate kitautolu. Ko Sīsū pē naʻa ne meʻa ke ʻuluaki ia. Ko Sīsū pē eni naʻa ne toe fai ʻa e folofola. Ko Sīsū pē eni ʻi hono huafa ʻene pekia hono tatau ne tala mai, ko ia te ne tui kiate au, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata ʻi heʻene pekia, pea mo ʻene foaki hono taʻataʻa mo hono sino ʻi he funga ʻo e kolosi. Ka ko e ʻaho ni, tala mai, ko e lau kovi, blasphemy of the Holy Spirit. Kapau te te toe lau ange e ngaahi commentators, e ngaahi commentary, e kiʻi tokoni fakamalanga, e kau helohelo pea ko kinautolu expert ʻi he ngaahi malaʻe ko eni, te nau tā fakataha kotoa, te nau ʻuni kotoa tala mai, mahino pē, he ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha contradiction, pe ha conflict ia ʻi ai. He ʻoku mahino pē kiate kitautolu ia, ko e angahala ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ia, ʻoku beyond ia ʻi he meʻa ke fakatomala ai kitautolu, hangē ko e ngaahi angahala moʻua ʻi he māmani ko eni, talanoa lahi ai ʻa Paula he ngaahi ʻipiseli. ʻA e feʻauaki, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko he māmani, ngaahi angahala te tau ala malava fakamolemole. Manatuʻi ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, te tau entitled ke fakamolemole e angahala, ʻo kapau te tau first fakatomala. Te tau fakatomala, fanauʻi foʻou ʻetau tui, ʻe fakamolemole leva kitautolu mei heʻetau ngaahi. Ko e angahala ko ē ʻa ʻete hanga ʻo lauʻikoviʻi. ʻOku ou tui ko e meʻa ke fakamahino kiate kitautolu, lauʻikoviʻi fēfē, ko e blasphemy pe ko ʻete hanga, hangē ko ʻete hanga fakamalaʻia, te curse ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Hangē ko ē naʻe fai ʻe he kau Fālesi, hangē ʻoku fakatalanoa ki ai. Ko e tā ʻi fefeka foki eni ʻe Sīsū e foʻi nota ko eni, ko e ngāue kovi ko ē ʻoku fai ʻe he kau Fālesi mo e kau sikalaipe. ʻEnau tala, ko e Laumālie ʻoku fai ʻe he ʻOtua ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko e Laumālie ia mei he ʻOtua. Ko e Laumālie, ko e tuku hifo, hangē ha siolalo, ko e blasphemy. Ē? Ko e hangē ha taukaveʻi ʻa e moʻoni ʻo e folofola, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa eni ʻia Sīsū Kalaisi naʻe fai. Manatuʻi pē hāʻele kia Sīsū ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau feohi ʻi he māmani ko eni, ʻoku tau tākaua he māmani ko eni. ʻA ia ko e faʻahinga angahala ia, ko e hā leva e angahala ko ia, ko ʻetau hanga ʻo tala ʻoku māʻulalo ia, ko e tala ia ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ia, ʻoku tau tala ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ko e haʻu ia mei he laumālie ʻuli, mo e laumālie ʻo e tēvolo, mei he lisione, mo e Pelisipu, ko e faʻahinga angahala ia, mo e faʻahinga ʻoku ʻikai ke malava ia ke fakamolemole. Pea ʻoku ou tui au, kuo ʻi ai nai ha taha, ko e fehuʻi fakalele foʻituitui kiate kitautolu. Kuo tau fai nai ha meʻa pehē, kuo tau hoko nai ki he faʻahinga angahala pelepelengesi ko ē, pe ui nai eni he category ʻo e angahala pe ʻoku toe beyond eni ia he meʻa ʻoku ui ko e angahala. Ko e meʻa eni ia ko e maumau kovinānite, pe ko e motuki e kovinānite, mo e tauhi hoto vā pea mo e ʻOtua. Manatuʻi ange, ko e ngaahi lao ia pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku tala mai hangatonu pē ʻe Sīsū ia he ʻaho ni. ʻIkai ke malava ha fakamolemole ha taha pehē ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku ofongi kapau ʻe malangaʻi kia kitautolu. Ngāue ʻoku tau fai he ʻaho ni hangē ko e talanoa ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, honau ngaahi ngafa fatongia, ʻenau fononga pē ʻi he ngaahi halanga ʻo ʻenau ngaahi ngafa fatongia, ka ko e toko tolu ko ia ka ʻoku nau taha kotoa pē. ʻA ia leva ko e ngāue leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakahinohino tautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki heʻene pekia mo e toetuʻu. Ngāue leva ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono ʻave kitautolu ke faaki ki he Tama, ki he fatafata ʻofa ʻo e Tamai, ʻoku nau ʻuli pē, pea ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua ʻoku ne tala mai, ka ʻi ai ha taha te ne lauʻikoviʻi ʻa e Laumālie, ʻo tala ko e haʻu ia mei he tēvolo, ko e angahala ia ʻoku ʻikai malava ai ke fakamolemole. Pea ʻoku totonu pē ke ofongi kitautolu ai, he ngāue ʻoku tau fai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tau fakapapau, ko e Laumālie moʻoni. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fakahinohino ʻa e folofola ki ai, ʻa e Laumālie ʻoku ne fakahinohino tautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻi ai leva ha laumālie ia ʻoku ne tala mai fakahinohino tautolu ki he moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, mahino leva kia tautolu, ko e laumālie ia meia Pelisipupe. Ko e laumālie ia ʻo e tēvolo. Ko e laumālie ia ʻo Lisione pea mo e kau fuʻu tākanga tēvolo ko eni ʻoku nau ʻalu fano ʻi māmani. Ko e laumālie fiemaʻu ke siʻaki ia mei heʻetau moʻui, kae fakafonu ʻaki tautolu e laumālie ʻo e moʻoni. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei kia kitautolu, veesi 28 ia ki he veesi 30. Hoko hifo leva ki he hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko e konga hono ua leva ʻetau talanoa he ʻaho ni, ko e veesi 31 leva ki he veesi 35. Veesi kimuʻa, manatuʻi ko e veesi 20 ki he veesi 30, talanoa ia kia Sīsū pea mo e taki e kau tēvolo, pea mo e hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo talanoaʻi mai ʻa e foʻi lao, pea mo e angahala, taʻelava ia ke fakamolemole ʻa ʻete lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai leva ki he veesi 31 mo e veesi 35, tala mai lolotonga ʻene fai e malanga ʻa Sīsū, pea mo ʻene faiako ko eni ʻi he loto fale ko eni, pe ko e fale ʻo ʻAnitelū, pe ko e ʻapi pē ʻo Sīsū, pea tala mai naʻe tuʻu mai haʻu ʻene faʻē, veesi 31 ia ki he veesi 32. Tala mai, pea naʻe haʻu ʻene faʻē mo hono ngaahi tokoua, pea naʻa nau tutuʻu ʻi tuʻa, ʻo nau fekau ange ke ui mai. Veesi 32, pea naʻe fekau ha fuʻu kakai ʻo kāpui ia, pea nau pehē kiate ia, ʻE, ko hoʻo faʻē mo ho ngaahi tokoua ʻoku tutuʻu mei tuʻa, ʻoku nau fiemaʻu koe. Pea ko e veesi 33 leva ki he veesi 35, ko e tali leva ia ʻa Sīsū ki ai. Ka ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ʻeku faʻē? Pe ko hai, pe ko hoku ngaahi tokoua? Pea sio takai kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui, ʻo ne pehē, Ko eni ʻa ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua, ʻa ia te ne fai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia hoku tokoua, mo hoku tuofefine, mo ʻeku faʻē. Pe ʻoku toe fakalea ʻe taha, ko kinautolu ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko ia ia ʻeku faʻē, pea ko ia ia hoku tuofefine mo hoku ngaahi tokoua. Mālie ʻaupito e foʻi fakahinohino ko eni ʻa Sīsū, manatuʻi, ʻoku ʻi ai foki ʻa e lea ia pea ʻoku ʻosi tala mai kia kitautolu he Tohi Tapu ia, kitautolu ke tau fakaʻapaʻapa ki he tamai pea mo e faʻē. Ko e fakafofonga ia ʻa e ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ʻoku pehē pē ʻa e fāmili ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni hangē ʻoku matamata ai, hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakataleʻi ʻene faʻē, pea hangē tokua mahalo ʻoku ne maaʻi ʻene faʻē pea mo ʻene ngaahi tokoua. Manatuʻi ko e sio fakaetangata pē kia kitautolu. Ka ke mālie ke tau toe vakai mo toe fekeli ke loloto ange, naʻe fakamahino ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ia heni ia ʻoku ne fakataleʻi siʻene faʻē ʻa Mele, pea mo siʻono tuofefine, pea mo siʻene fanga tokoua. ʻIkai. Hanga ʻe Sīsū ia heni ʻo fakamahino, manatuʻi foki ʻoku kei fai e faiako ia, pea mo e malanga ia ʻa Sīsū ʻi he loto fale ko eni. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino, neongo pē ʻeku faʻē, neongo pē hoku fanga tuofefine, hoku fanga tokoua, hoku fāmili, hoku kaungā fononga he māmani ko eni, pea lelei pē ia. Fakafoʻou te mau feofaʻaki, fai pē mau fononga ʻa kimautolu. Ka ko e faʻē moʻoni ʻo ofi taha, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine, ʻoku lau, ʻa eni ko ē ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko e fāmili ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa ia ko e fāmili ia ʻo māmani, fāmili ia ʻo langi. He ko e fāmili ia ʻo e ʻOtua ko ia te tau ʻinasi, pe te tau iku tautolu ai ki he moʻui taʻengata. Ko e fāmili ʻo māmani tala mai, ko e fale pē ia veteki. Lea ʻoku ngāueʻaki heni ko e fāmili, ko e lea ko hono lea faka-Kalisi ʻuhinga ia ki he fale, pe ko e house. Ka ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni ko e fāmili. ʻA ia ko e ngaahi house, pe ko e ngaahi fāmili ia ko eni ʻoku tau ʻi māmani, ʻe veteki pē ia. Ka ko e fale ko eni mo e fāmili ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ia, ʻa eni ʻoku ʻi ai ʻeku faʻē, mo ʻeku fanga tuofāfine, mo ʻeku fanga tokoua, fai finangalo ʻo e ʻOtua. He ʻikai ke toe veteki ia, he ko e fale fakalangi ia, ko e fale ia mo e fāmili ʻoku aʻu ia ki he moʻui taʻengata. Meʻa ē ke fakamahino kiate kitautolu, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e meʻa ʻoku muʻomuʻa ke muʻomuʻa. Hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻomai ʻa e meʻa ʻoku fika ʻuluaki, ke kei fika ʻuluaki. Hā e fika ʻuluaki, fika ʻuluaki pē ʻOtua ia. Toki fika ua e māmani ia ko eni mo e ngaahi siʻetau fanga kiʻi nofo fakafāmili. ʻE fai pē ia, meʻa lelei pē ia, te tau kei fai pē ʻa e feʻofaʻaki. Fakaʻapaʻapa e fānau ki he tamai mo e faʻē, ko e ʻuluaki fekau ia hano talaʻofa. Tauhi e tamai mo e faʻē, fatongia ki he fai pē ia, meʻa lelei kotoa pē. Ka ʻi he taimi ʻoku tau pilikimi ai ki he langi, mahuʻinga taha ʻa e faʻē, pea mo e fāmili, mo e fanga tuofāfine kotoa pē, ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua pē ki hono fakalea ʻe taha, mahuʻinga taha pē, muʻomuʻa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, toki muimui e meʻa kotoa ki mui. Kae kehe ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, mālie ʻaupito e ngaahi folofola, ʻoku ofongaki kitautolu, hangē ko e fakatalanoa, ʻi ai ha tōnounou e fakatalanoa mo e fakaʻuhinga ʻoku tau fai, tau ʻilo fakapapau, toki hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ia, fai hono fakakakato kitautolu, ko e ʻuhinga ke tau fai hono malangaʻi mo hono talaki ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. Fakamanatu atu e ngaahi meʻa lalahi ʻo e ʻaho ni, veesi 20 ki he veesi 30, nofo ia ke fakamahino, tau ngāue ʻoku fai, ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe tefito pē ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau leva te tau nofo ʻo taukai mo tuku hifo, hangē ko ha laumālie, ko e laumālie ia, ko ia ko e laumālie ʻuli ia, ʻoku talamai ko e haʻu ia meia Pelisipupe, hangē naʻe fai ʻe he kau Fālesi, tau fai ʻe tautolu ʻa e angahala, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ma fakamolemole. Siʻi pela hangatonu pē ia he kolo, angahala ia ʻoku ʻikai ke ma lava fakamolemole. Pea ko e konga fakaʻosi, veesi 31 ki he veesi 35, muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui. Toki mui ʻetau ngaahi meʻa mo e feʻofaʻaki mo e fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni, ako, ngāue, hoto fāmili. ʻUluaki muʻomuʻa pē, fuofua kumi pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ne māʻoniʻoniʻi, he ko ʻete maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻete maʻu kotoa ia e ngaahi meʻa kotoa ʻoku te fakaʻamu ʻi he māmani ko eni. Fakatauange ke aʻu atu ʻetau ako folofola ʻo e ʻaho ni, tokoni kiate kimoutolu, fai e ngaahi malanga, tokoni kiate kitautolu, moʻui hotau laumālie, tafunaki e moʻui hotau laumālie, ko e ʻuhinga ko ʻetau pilikimi mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina e folofola ʻoku mau ako ki ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, fakalotolahi ʻaki kimautolu, fakamahino e anga ʻemau ngāue, mo ʻemau fai ʻi he moʻoni, mau ʻilo fakapapau ko e Laumālie ʻo e moʻoni ʻoku ne fakahinohino kimautolu kiate koe Sīsū. He ko ʻemau maʻu pē koe Sīsū, mau maʻu kotoa ia e ngaahi meʻa kotoa pē. Fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū ki heʻemau moʻui, fika ʻuluaki pē koe Sīsū. He ko e hangē ko e lea pē ʻa e punake ʻoku toutou tā, ka fakaongo ia he platform ʻe taha pē ko Sīsū. Sīsū, ko ʻemau maʻu pē kotoa, maʻu pē koe kotoa, ko ʻemau maʻu kotoa ia e meʻa kotoa pē ʻoku mau fakaʻamu ki ai ʻi māmani, ʻo aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he polokalama ni, siʻi kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, kau akonaki, kau manako ke fanongo e folofola. Tāpuekina fakataha kimautolu mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ni, platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. Huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.